Khang Tangthu Nihnate a lian 26. Judah kumpi Uzziah ukna. Tua ciangin Judah mi khempeuh in kum 16 a pha Uzziah la-in a pa Amaziah tangin kumpi in a koih uh hi. Kumpi ahi ama pa a sih khit ciangin amah in Eloth khua la kikin Judah gam dingin a ngah kik hi. Uzziah in uk ding a kipatin kum 16 pha a, amah in Jerusalem ah kum 52 sung uk hi. Ama nu min Jekoliah hi a, Jerusalem khuami ahi hi. A pa Amaziah hihsa khempeuh bangin amah in Topa mitah a man sem hi. Pasian zahtak ding ama tungah a hilh Zekhariah hun sungteng amah in Pasian zong hi. Amah in Topa a zon laiteng Pasian in amah daupaisak hi. Amah kuankhia-in Filistia mite va sim a, Gath khuapi kulh, Jabneh khuapi kulh le Ashdod khuapi kulh sucim hi. Tua ciangin amah in Ashdod gam sung le Filistiate gam sung mundangte ah khuapite a lam hi. Filistia mite Gobal ah a teng Arab mite le Meunim mite a dona ah Pasian in amah huh hi. Ammon mite in Uzziah tungah siah puak uh a, amah a thahat mahmah suak ahih manin a minthanna in Egypt gam ciang dong nangawn zel hi. Tua tham loin Uzziah in Jerusalem a kiu kongpi le a kuam kongpi le kulh kensan ah tausangte lama tuate kulh tawh a um hi. Tua ciangin amah in gamlakah tausangte lama Shephelah le zanglei ah ganhon tampi nei ahih manin tuikhuk tampi to a lei nasep uk ahih manin mualtung le leihoihna gamte ah lokhote le lenggui puahte a nei hi. Tua tham loin Uzziah in kumpipa khutnuai-ah galkap ukte khat ahi Hananiah ukna nuai-ah lai-at Jeiel le ulian Maaseiah in mi a khop lai-in a khenkhenin a koih a mipha zah mah bangin galsim dingin a hoih galkap tampi a nei hi. A thahat galkap mang a vekpi in 2600 ahi hi. Amaute ukna nuai-ah galdona ah kumpipa a huh dingin thahatna tawh gal a do thei ding galkap 5000 om hi. Uzziah in galkap khempeuh adingin lumte, teipite, siklukhute, thalte, lot ding suangtangte a bawl hi. Amah in thaltangte le suangliante lot nadingin tausang omna munte le a kiute a koih ding mi a siamte in a bawltawm sette Jerusalem ah a bawl hi. Amah a thahat dong a lamdangpi khatin kihuh ahih manin ama minthanna in gamlapi a zel hi. Ahi hangin amah a thahat ciangin a siat nadingin a kiphatsakna hong khang hi. Bang hang hiam cihleh Topa a Pasian tungah amah khial a, paknamtui biakna tau tungah paknamtui hal dingin Topa biakinn sungah a lut hi. Ahi hangin Topa siampi Azariah a thahat mihing 80 tawh ama nungah pai hi. Tua ciangin amaute in kumpi Uzziah nialin ama kiangah, Uzziah aw, Topa tungah paknamtui hal ding nangma hih ding hi lo hi. Paknamtui hal dingin a ki-ap Aaron suan siampite hih ding ahi hi. Biakinn sung panin paikhia in, bang hang hiam cihleh na gamta khial a, hih bang hihna in Topa Pasian tung panin nang tungah pahtawina hong tun lo ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin Uzziah a hehsuak hi. Tu-in amah in paknamtui a hal dingin a khut sungah paknamtui beel tawi-a siampite tungah a hehna hangin paknamtui biakna tau gei Topa biakinn sung siampite muhin ama taltangah phaknatna hong suakkhia hi. Tua ciangin siampi lian Azariah le siampi khempeuh in amah a et uh ciangin a taltangah phaknatna na nei hi. Tua ciangin amaute in manlang takin amah sawnkhia uh a, Topa in amah vat khin ahih manin amah mah zong a paikhia dingin nawhtat hi. Tua ahih ciangin a sih ni dong kumpi Uzziah a phak hi a, amah miphak ahih manin inn tuam khatah a teng hi. Bang hang hiam cihleh Topa biakinn panin amah kipuasia hi. Tua ciangin a tapa Jotham in tua gam mite a uk hi. Tu-in Uzziah gamtatna a om laite, a patna panin a tawp dong, Amoz tapa kamsang Isaiah in gelh hi. Uzziah si a, amaute in kumpite neihsa hanah vui loin a huang sungah a vui uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in amah a phak ahi hi a ci uh hi. Tua ciangin a tapa Jotham in ama tangin a uk hi.